Hola, bienvenidos a mi canal. Chicos, el día de hoy vamos a hacer un unboxing de la línea Essica junto con Saison y Level. Voy a enseñarles los productos de esta campaña C16 que me ha llegado para que puedan ver los productos. Comenzamos. Uno de los pedidos que me hicieron fueron estos talcos. Pidieron 3. Aquí están. Estos son de 500 gramos, ¿sí? Como ven, esto les puede durar. Dice que este tiene una duración de 24 horas. En la parte de abajo les voy a poner el precio de los productos para que los puedan ver. Precio catálogo. Este está en super promoción y debemos aprovechar cada promoción que se aparece, ¿no? En esta ocasión me pidieron 3. Y son muy buenos, duran bastante. Bueno, otro pedido que me hicieron fue este perfume. Este es Expression Sense. Es muy rico el aroma de este perfume. ¿Sí? Este tiene sensuales notas de pomaroz y de cedro también. Si no me equivoco. Es muy rico su olor. Y suave. Depende, ¿no? Hay algunos que les gusta el olor fuerte y hay otros que les gusta el aroma que sea suave y delicado. Este tenemos el In Love. Este es otro perfume. Este perfume es frutal. Tiene toques de melocotón y un femenino boutique floral. Es muy rico también su olor. Recomendadísimo. Deben probarlo. Otro de los pedidos que me hicieron fue esta máscara de pestañas. Esta es nueva, esta es en Essica. Es uno nuevo que ha salido. Mega Full Blown. Es a prueba de agua. Sí, es a prueba de agua. Así que a muchas a las que les gusta, bueno, maquillarse y no se les corre el rímel, es muy buena opción. Estos son labiales de Studio Look. Si no me equivoco, este es un Rosenut. Esos labiales son líquidos. Son efecto mate. Si no me equivoco, duran 16 horas. Son muy lindos y humectan los labios. Pero son tono mate y no transfiere. Bueno, depende, ¿no? O sea, tendrías que, una vez que te lo pintas, dejas al menos unos minutos sin ponerte la mascarilla, porque ahora todos usamos mascarilla. Esperas a que unos minutos, unos aproximadamente 5 minutos, luego te pones la mascarilla para que no transfiera. Porque a veces cuando está un poco líquido, bueno, al menos me ha pasado, y mancha un poco. Este es otro tono, lo mismo es Studio Look. Este es Almond Nude. También, Studio Look, esos son labiales líquidos, son mate. Sí, la misma duración. Y esa es la recomendación que yo les doy, ¿no? Sobre todo en esto, cuando son así líquidos. Este también es un Rose Nude. Ya lo voy a poner. Otro de los labiales que es uno de mis favoritos es el Color Fix. El Color Fix es una línea de Essica. Aparte de que el labial, este se embarra, tiene un aroma, tiene una duración de 24 horas. Es muy lindo los colores del Color Fix. Dura 24 horas, no transfiere, se embarra. Pero son muy lindos sus colores. Hay varios. Este es un vino seductor. En línea Essica, este es uno de mis preferidos. Y dura 24 horas. Y lo mejor es que no transfiere. Y el color se queda. El color, cuando te lo pintas, queda igual. Esos son los pedidos que he tenido para esta campaña C16 de Essica. En este caso somos Belcor. Y por haberme, porque recién me volví a inscribir,
me dieron un premio de un perfume Mítica. Este perfume tiene un aroma muy rico. Bueno, es depende, ¿no? Hay algunos que les gustan los aromas que sean fuertes. Hay otros que les gustan suaves. Al menos a mí me gustan suaves, no muy fuertes. Hay otros que también son frutales, que son muy... Y en Saison, en ese que han salido unos nuevos que son muy, muy ricos. La verdad que sí, son muy ricos. Y bueno, ese ha sido mi pedido del día de que me ha llegado recién y compartir con ustedes. Ahora recién vamos a entrar a la campaña 17. Ya se acerca Navidad y hay muchísimas promociones para nosotros. En este caso, el Level, la línea de labiales, también hay cremas. Ha salido, les voy a comentar así rapidito, una nueva línea que es de té verde, es una colonia y una crema de manos. Ahí está, es por Collection. No sé si pueden ver. Esta es una nueva línea que ha sacado Level. De verdad que todavía no he tenido el gusto de probarlo. Justo voy a pedir para esta campaña. Y según lo que indica, es una crema de manos muy humectante. Y el aroma, ¿no? El aroma del té verde es muy rico. Y aparte de la textura, es cremosa. Justo también les voy a comentar los labiales Color Fix para que los puedan ver. Luego tienen una marca de labiales muy buena. Justo también ha sacado esta, que son un paquete de 3 en nude y los vibrantes. También duran 24 horas. Y acá tiene su paquete de cremas de manos, 3 por 30 soles. Y las cremas, tanto las cremas labiales como perfumes, son de muy buena calidad. Una vez que los pruebas, como dicen muchos y muchas las personas que adquieren estos productos, es de que una vez prueban los productos, se quedan, les gustan, pues, ¿no? O les gustan no solo es el aroma, sino la textura, en este caso de las cremas, de los labiales, es la duración, el color, los perfumes es ese aroma. Hay algunos, como les digo, ¿no? Son fuertes, hay algunos que les gustan aromas fuertes, hay otros que les gustan aromas suaves. Eso depende del gusto de cada uno. Por eso hay variedad. En Essica, ahí así chiquito les voy a mostrar. En Essica ha sacado unas cremas con ácido hialurónico y colágeno. Hay de tres, a partir de 25, 40 y 55, 65 años. Es para, es para cada tipo de edad. Son cremas muy, o sea, depende de la edad, ¿no? En 25 años es para poder hidratar. De 45, si no me equivoco, es para las arrugas. Y el de 55 a más es para rejuvenecer, ¿no? Eh, reafirmar el rostro. Y también hay crema aclarante que ha salido, que son por una duración de 4 semanas, si no me equivoco, hace que en 4 semanas ves el efecto de que se aclara un poco tu piel, de acuerdo al uso que le des. La crema aclarante. Lo que les voy a enseñar acá son, justo les enseñaba, ese es uno de los que les iba a mostrar. Estos son los color fits que les indiqué. Duración 24 horas. Hay muy bonitos colores. Otro es que también nunca debe faltar. Son unas sombras 24 horas también que son muy lindas, que se las puedo recomendar. El color champán, son brillantes, son como gel, son muy, muy, muy lindas, de verdad. Se los recomiendo. Y de ahí vamos con Saison. Así una cosita chiquita para que puedan
Tenemos el Saison también. Muchas ofertas. Los esmaltes, bueno, a mí me gustan de esta marca, los esmaltes, los Cali. Tienen variedad de colores. Dura también, como para todos los gustos. Ahora, como se acerca la Navidad, hay unos packs, ¿no? Elige perfume, eliges perfume y te llevas algo de regalo. Acá también contamos con, acá les voy a enseñar, están los labiales que les enseñé. Esos son los labios mate, para que lo puedan ver. Hay en variedad de tonos, como para todos los gustos. Y bueno, en cada uno de estas revistas, sobre todo en Saison, también puedes encontrar los que son bolsos, morrales, en cada uno, en Saison y en Jessica creo que hasta lentes también hay, que pueden ver, hay joyería, joyería, tanto para niños como para adultos. Hay muchas cosas que pueden ver a un precio cómodo para que lo puedan adquirir también, ¿no? Y poder así engreírnos cada uno, o si no, a nuestros pequeños o a nuestros familiares. Es excelente para un regalo. Como ya se acerca la Navidad, hay muchos packs de regalo, tanto de perfumes como de un labial, algún rímel, rubor o algo. Es que ahora justo para esas épocas navideñas se dan, ¿no? Poder hacerle un presente a las personas que más amamos y poder compartirlo juntos. Bueno, esto ha sido todo el día de hoy. Les agradezco por verme y bueno, voy a seguir subiendo de los productos que adquiero para que puedan ver y conocer un poco más. Les agradezco mucho. Chao.